Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa wallaylla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas María Juana nisqata imarayku kay suscriptor Bruno mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta. Chayta qhawarikusun uyarikusun. Chantapis kunan p'unchay apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku paykuna. Timmy Lucero, Fiona Watt, Carolina Jens, Neiber Viva. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos kachkan paykunapaj. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munanku noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj. Chantapis mañariykichisman qankuna llaqtamasis Boliviamanta tukuy yachasqaykichista kay takiy runas María Juanamanta qhelqarimuychis tukuy runas pichus chimpamunqa kay kanalman kay video qhawaj yachanqanku chay yachayta. Kunan parlarisaj castilla qallupi runa masin. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a María Juana a petición del suscriptor Bruno. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también comentarles que todo lo que ustedes sepan o si conocen, comenten en la caja de comentarios. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han escrito mensajes. Ellos son Timmy Lucero, Fiona Watt, Carolina Jens, Neiber Viva. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos, igual en su diversidad de géneros musicales. Pedirles a todos los hermanos bolivianos que comenten sobre María Juana, porque ya hemos cambiado como de la hermenéutica de este canal, ya no vamos a leer biografías, sino vamos a pedir a los suscriptores que comenten lo que sepan de los artistas para interactuar y conocer un poco más de los artistas. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Rompemonteras, en quechua sería P'akichay Monterata. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Qankunapis llaqtamasis tukuy yachasqaykichista uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina chaskista qhelqamuychis noqa ñawrisaq tukuy ñawrinqanku, chaymantaqa chay yachayta hap'ikunqanku umankupi. Kunan qallarina. María Juana. Ahí vemos cuando amanece, cuando está saliendo el sol, ¡guau! Una puesta de sol. La familia. Uf. Ahí la pelea en marcha en Norte Potosí. Según vamos viendo el vídeo, yo creo que es como una historia lo que nos va mostrando. Ustedes vayan viendo cada imagen y según eso lo que yo sepa de este grupo, de lo que estamos viendo, voy a comentar. Porque ahora mismo es como ir a una fiesta, es como reunirse, ¿no? Están yendo para un lugar. En especial en la zona de Macha, es en Norte Potosí, donde se reúnen de todas las comunidades de Norte Potosí para hacer una gran fiesta y hacer los tinkus, el encuentro. Noqa nini llaqtamasis qankuna yachasqankichis kay imaynatachus kay videopi rikurichimushanku, imaynatachus runa risanku llaqtaman, nisunman uj suyuman, kay Norte Potosípi karisan kay llaqta Macha, chaypi tantakunku tukuy ayllu. ayllusmanta, yawar ayllusman chay Norte Potosí, chaypi jatun raymi ruwaninku, chaypi tusurikunku, maqanakunku, tukuy ima ruwaspa. Chay jinata thasnikunku phiñakuyninkuta nisunman, kunan uyarinallapuni. Ahí son, ahora mismo veo que son dos grupos, un lado contrario y de otro pueblo y el otro, ¿no? De otro pueblo, que van a encontrarse. Ahí. Dice Rompemonteras, María Juana, letra y música, Marco Beizaga, Tinku San Simón, dirección David Vela. David Vela, uno de los productores, mejor dicho, muy conocido en Bolivia. Ahí, como ven, los Tinkus va a arrasar. Uf, noqa nini llaqta masis qankuna ñawripuykichis pichus kay takiy ruwan, chantapis pichus kay video ruwan chaytapis sutin uqharimuni. Kunan qhawarisun imaynatachus kay tinkusta tusurinqanku. Kunan qallarina. No estás conmigo y me siento perdido y el corazón ya no tiene latidos. Sabes que te extraño tanto y no puedo vivir sin ti. Sin tu mirada me siento vacío, sin tu sonrisa no encuentro camino. Sabes que te he amado tanto y me voy a morir sin ti. Bueno, como hemos visto en el vídeo, ¡guau!, es una carga de información. Pareciera que fuese un baile simple o lo que sea, pero no es así. Tiene una historia larga y al mismo tiempo la vestimenta también tiene otra historia, los instrumentos, tanto los bailes, todo tiene una historia. Las prendas no son iguales de todos los pueblos de Norte Potosí, son diferentes. Se diferencia con un instrumento también que es el charango típico, el gualaicho, un charango muy pequeñito, que cada charango tiene diferente color de cada pueblo. Al mismo tiempo ellos se reúnen para eliminar todas las rencillas, los problemas que hayan tenido a lo largo del año. Pues en esa fecha, pues ahí solucionan de una forma, quizás ustedes dicen, pero ahí están fomentando la pelea. No, es la única vez y el, cada año que, se, que, que pelean para resolver sus rencillas. Y al mismo tiempo, cuando en la pelea sangra a alguien, es como dar una ofrenda a la Pachamama también. Hay cantidad de información, como les he dicho, la vestimenta igual es diferente. Y en este caso, pues no sé si todos los hermanos bolivianos pueden aumentar un poquito más de información, porque la fiesta se realiza, si no estoy mal, en, si no estoy mal, en Macha, en el norte de Potosí. Sé algo de información porque mis padres son de allá. Noqa nini llaqta masis qankuna qhawarinkichis imaynatachus kay videopi tantakunku iskay suyus, iskay llaqtas nisun, ma suyus, iskay llaqtas maypichus paykuna maqanakunku imarayku. Yachankichis paykuna ch'ampayuq kaspa chay tukuy watapitaq chay p'unchaypi paykuna maqanakuspa thasnikunku. Hina sumaq kawsakunku. Chayman hina qankuna yachankichis paykuna imaynatachus p'achakunku wajina sapa llaqtitaman nisun. Chay chanta sapa llaqta charangunpis walaychu nisun, ch'aqwaku wajina llimp'iyniyuq sapa yawar ayllu nisun. Chayman hina tantakuspa paykuna ñawpaqman apanku kay tusuyta kunan p'unchaykama nisunman. Kunan qhawarinallapuni. De corazón, cuando yo bailo es por devoción. Si es que ahora estoy llorando es porque tengo roto el corazón. Rompe monteras de corazón, de los mejores soy San Simón. Voy a cumplir mi promesa aunque duela tan fuerte el corazón. Bueno, ¿qué les puedo comentar del nombre María Juana? María viene del nombre de la madre de Jesús, Juana de Juana Azurduy de Padilla. Ha sido una de las mujeres líderes, ¿no?, de Bolivia. Es como una cacique, se puede decir. Ustedes saben mejor que yo, comenten en la caja de comentarios. Aparte de eso, de María Juana, del grupo en sí, ¿qué les puedo decir de estos grandes artistas que han sabido llevar adelante el folclore boliviano de otra forma? Cada grupo tiene su estilo, su estilo diferente, marcado, que va cambiando con el tiempo. Se va, es decir, adquiriendo otros instrumentos, otros sonidos para que llegue a más gente. Eso es importante. Imaniykichis llaqta masis kay sutinmanta. Qankuna yachasqankichis María Juana nisqa, María kasan kay sutin, kay uj churij kay Jesucristo nisqa, chaypa mamanmanta. Juanataq karisan kay Juana Azurduy de Padilla nisqa, chayrayku sutichakunku María Juana nisqa. Chantapis kay sumaq takiy runas ñawpaqman rinankupaq sumaq kay takiyta ruwarinku. Folclorenchis apanku tukuy suyusman. Chayman hina sapa kuti paykuna chaqrunku wakin instrumentos, wakin takiykunas. Chaywan hinataq sumaq kusiywan apamuwanchis kay takiykunasta noqanchispaq, tusurikunanchispaq. Paykuna sumaqta, waqarichinku instrumentosta. Kunan qhawarinallapuni. Es como si estuviera temblando la tierra. Jarkatirizan ahí, llaqtamasis. No estás conmigo y me siento perdido y el corazón ya no tiene latidos. Sabes que te extraño tanto y no puedo vivir sin ti. Sin tu mirada me siento vacío, sin tu sonrisa no encuentro camino. Sabes que te he amado tanto y me voy a morir sin ti. Rompe monteras de corazón, cuando yo bailo es por devoción. Si es que ahora estoy llorando es porque tengo roto el corazón. La canción ha empezado muy bonita, si ustedes se han dado cuenta, lleno de amor, pero se rompe el corazón cuando dice, yo saco conclusión de todo esto, lo que vemos, al final de la fiesta siempre sale alguien lastimado, como se puede decir, desangrado, todo. Pero en el vídeo, no sé si se han dado cuenta, murió. Entonces se queda la mujer, ¿no?, triste y con el corazón roto, como se puede, rompe monteras. Por eso yo creo que el título también de Rompe Monteras, porque rompen lazos, rompen todo lo que es malo para volver a empezar. Pero en este caso ha sido una historia de amor que ha terminado. No sé ustedes si piensan lo mismo, pero comenten. Noqani llaqtamasis kay tusuypi qhawarisanchis imaynatachus qallarimusaqtin huk runa wañusqa karqa warmin waqarisarqa. Chayman hinataki k'achitu qallarin. Chayman hinataq nin Wañun, sonqoy wañun, imarayku p'akikun, imarayku munasqan wañusqajtinri sonqon p'akikun. Chayraykus noqa nini, ichapis kay tusuypi tukuy thasniykunku llakiyninkuta tukuy ima. Chayman jina jatun raymipi arí, chay p'unchaypi wakinkuna yawarlla tukunku, wakinkunataj thasnikunku, chayman jina qhasi kawsaytan tukunku. Kay videopitaj mana jinachu. Kay videopiqa wañupun uj runa, chayraykus jina p'akikun sonqo. Kunan qhawarikunallapuña. Rompe monteras de corazón, de los mejores soy San Simón. Y voy a cumplir mi promesa aunque duela tan fuerte el corazón. Grandes músicos. Grandes músicos porque la alegría que nos transmiten, la historia que nos transmiten, hay mucha cultura dentro del vídeo, en todo lo que hemos visto, los lugares, todo. Para mí es información. No sé para ustedes, pero esa es mi forma de ver, mi forma de sentir, de conocer a muchas culturas, ya les he dicho, mediante los vídeos. Vamos conociendo a los artistas, su cultura, su forma de pensar, sus ideas, todo. Pero al mismo tiempo decir que de todos los artistas que hemos escuchado, todos en cierta forma, cuando hablan del amor, hablan en el mismo idioma. No sé si ustedes se han dado cuenta, pero eso es lo que puedo decir. Y como siempre voy a dejar el link del canal de María Juana para que ustedes vayan a ver el vídeo, vayan a comentar, a suscribirse, a compartir. Saben que de esa forma vamos a poder ayudar. No hay otra forma de ayudar en esta plataforma. Y ustedes ya lo saben lo que tienen que hacer. Noqa nini llaqta masis kay qhawarikunchis kay videopi chay chhika yachay karisan imarayku kay suyunchisman Boliviamanta rikuchimunku lomas wayk'us imaynatachus tusukunku, imaynatachus p'achakunku, imaynatachus umankupi umachakunku, chayman hina yachayta apachimuwanchis. Noqa chayta qhawani, qankuna ichapis waj hina qhawankichis, chayman hina qhelqarimuychis. Chantapis nini, saqesaj kay linkta maypichus qhawarishanchis kay canal María Juanajta, qankuna rinaykichispaj, qhelqarimunaykichispaj, munani nispa qomunaykichispaj, chaskita hina apachinaykichispaj, tukuy redes sociales niykichismi chayman hina yanapasun. Ma chayta ruwasun chayri mana yanapasunchu. Kay kamalla waj video kama llaqta masis.